lenei afiafi, ina ua amataina la matou savaliga i lenei foi tausaga fou, ina ua e momoliina mai le soifua ma le ola o lau fanau, o i matou o lau Ekalesia, mai lena tausaga ua mavae atu, o ona luitau ma ona faamanuiaga. A o lea ua alofa tunoa oe lo matou Atua, ma ua e momoliina mai le soifua ma le ola o lau fanau, amataga o lenei tausaga. Matou omai o i matou o lau fanau, o lou aiga ma lau Ekalesia, se o matou faalogologo ae fetalai lau afio e ala i au afioga, ma seia o matou molimauina lau tausiga ma le leoleoga mo i matou i lena tausaga, ma lo matou faamoemoe, o le a auai mai foi oe lo matou Atua e taitai i matou i le savaliga o lenei tausaga. Auai mai lau afio ia matou molimau, ina ia o matou faalogologo ma le manino, pe se a lou finagalo mo i matou. Aua ua matou tatalo e ala i lou lava suafa Iesu le Alii ma le Faaola. Amene. A tatou pese i le Atua i le pese 110, alofa maia, afio mai, o oe Agaga Sae, ia e faatonu ia i matou i mea a faia nei. 110 le pese, tatou te pese ai. Afio mai, o oe Agaga Sae, ia e faatonu ia i matou i mea faia a faia nei. Afio mai, afio, afio mai, o Agaga Sae. Ua whānaunau i matou. Tusi Faitau maua mai le Feagaiga Fou Mataio e 6, tatou te faitau feauauai mai le fuaiupu e 25 faagata mai le fuaiupu e 34. Mai le Feagaiga Fou, Evagelia a Mataio i lona mataupu e 6, fuaiupu e 25 e faagata mai le fuaiupu e 34, tatou te faitau feauauai ai. O le mea lea ou te fai atu ai ia te outou, aua ne i outou popole i outou ola, i mea tou te aai ai ma mea tou te inu ai, po o outou tino i mea tou te oofu ai. E le sili ea le ola i le meaai ma le tino i le ofu? O ai se o outou na te mafaia i lona popole ona faasiliina lona umi i se aga e tasi? A ou te fai atu ia te outou, o Solomona ma lona matagofie tele, na le ofu o ia pei o se tasi o na mea. O lenei, aua ne i outou popole ma faapea ane, ni a mea tatou te aai ai, ni a foi mea tatou te inu ai, ni a foi mea tatou te oofu ai. A ia outou muai saili lona malo ma lana amiotonu, ona faaopoopoina atu lea o ia mea uma ia te outou. Faamanuia mai le agaga o le Atua i le faitauina o ana Afioga ma ia tumau ia te ia lona lava viiga nei seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. E o tatou tatalo. Paia e paia e paia lava oe le Atua, o le na faia le lagi ma le lalolagi ma mea o tumu ai. Oe lava le Atua le na e faia le tagata i lou lava faatusa, ma e manava i ai le manava ola, ma ua maua ai le fesootaiga vavalalata a le tagata ma oe lo matou Tama, ona o lou alofa tele ma lou agalelei mai. Matou faafetai ona o lou alofa ma lou agalelei le mavae mo i matou, aua ua e faasoa mea uma e tatau ma aoga mo le ola o le tagata. O lo matou ola o le tino, o le ola faale-mafaufau ma lo matou ola faaleagaga. Ua matou tamaoaiga i mea uma ona ua e alofa mai ma e faasoa mai, ua e agalelei mai ma ua e faasafua mai ou manuia mo i matou. Matou faafetai auā ua matou taunuu mai i le amataga o lenei tausaga fou, la matou malaga faaumiumi o le tausaga ua mavae, tiute ma faiva ma galuega sa matou faatinoina, o lo matou faatinoina o lo matou valaauina o mea na e valaauina ai matou i totonu o aiga, o galuega aemaise o totonu o lau Ekalesia. Matou faafetai Tama ona o le ola faaloaloa, e ui lava ina faataotolia nisi o lo matou Ekalesia nei, o nai tama ma nai tina i totonu o aai o gasegase, a o lea lava ua pule alofa oe le Atua lo matou Atua, ua e aumai matou i le amataga o lenei tausaga fou. Matou faafetai ona o lou fetalai mai ia i matou e ala i au Afioga e taitaiina ai la matou savaliga, o a matou filifiliga fai ma lo matou ola mulimuli ia te Oe. O lou fetalai mai ma le pai mai o lou Agaga Paia mo i matou, matou te loto tetele ai e fai lou finagalo. Matou faafetai e sili ia mea uma ona o le faaolataga o le tagata agasala, ua sauni ai e Oe lou lava Alo pele, le togiola mo le tagata agasala, ina ua ofoina mai lona soifua e fai ma togiola mo i matou. Tumau ia te Oe o le viiga, o le faamanu ma le faaneetaga e faavavau. Matou faamaualalo i ou luma, aua e tele lava o matou sese ma agasala ma o matou vaivaiga i ou luma. Matou tatalo, Tama, faamagalo mai matou taitoatasi, mea ua le atoatoa ona o matou faia, ma lo matou ola valaauina ua e totofi ai matou, a ua faatumutumulima lo matou ola galulue. E o matou tatalo ia e faamagalo mai matou o lau fanau. Faamagalo le taitaiina o matou aiga, faamagalo lo matou taitaiina o lau Ekalesia. Matou faamoemoe lava o lou alofa tunoa e magalo ai matou ma faatonutonu ai e lou Agaga Paia la matou savaliga. Matou tatalo ma tuuina atu lenei aulotu i ou luma, se i e faamanuia mai lo matou ola molimau i so o se ala i totonu o lau talalelei ma lenei aulotu. Matou tatalo ia e faamanuiaina. O e ua e totofi taulamua i totonu o lau galuega, o e ua e foaina i ai avanoa e taitaiina ai lau Ekalesia i so o se itutino o lenei aulotu, matou tatalo ia e faamanuia i matou. Matou tatalo mo lenei tausaga fou ua matou savalia, o ona feau ma ona galuega, o ona lavasiga ma ona faamoemoega. Matou lafoai atu ia te Oe, o ou manuia e manuia ai mea matou te fai. Matou tatalo mo le gasologa o faamoemoega, amataga o lenei tausaga i totonu o aiga, i totonu o lau Ekalesia, o a matou galuega aemaise o fanau i totonu o aoaoga. Ia matou lafoai atu ia te Oe, o lou faamanuia mai e manuia ai mea matou te fai. Nei afiafi ma la matou faalogologo, a o se samoga foi a lau Ekalesia matou te faanonomanu ai i lau afio, fetalai mai Oe, matou faalogologo, taitaiina ai o matou ola i le amataga o la matou savaliga nei. Ua matou tatalo i ia mea uma e ala i lou lava Suafa Iesu le Alii ma le Faaola. Amene. Tatou toe vivi i le Atua i le pese 123. O mai lenei vaipuna e o nofo sala nei, 123 le pese. Puna e nonofo Pei ona folafola atu i le tatou tapuaiga lenei o le amataga o lenei tausaga, ia, mo e molimau i le aso, o i latou uma e amata o latou suafa i le A, E, I, O, U, F, G. Tagata uma lava la o latou suafa e amata mai le F i le A e oo i le G, ia o latou na e molimau i le aso. Po o lou suafa matai po o lou suafa taulealea po o lou suafa o lou tama po o le suafa o lou toalua e te faaaogaina e iloa ai ia lou suafa o le a e tutulai ai i lenei aso, ia e pule lava le tagata. Pule lava le tagata ia i le suafa o lea o le a faaaoga e molimau ai i le aso ia po o taeao. A o tiakono alii ma tiakono tina, tiakono tamaitai, ia o outou ia lea ua faapitoa i ai lenei tausaga mo aso nei e lua o le a tatou faanonomanu ai i le Atua ma ana Afioga, e taitaiina ai lo outou soifua ma lo tatou ola i le amataga o lenei tausaga. Ia ma o lea o le a tuu atu le avanoa mo i latou o le a tutulai i lenei afiafi e fai foi ni molimau i le alofa ma le agalelei o le Atua, a o ni fautuaga foi mo le tatou Ekalesia mo le agai i le lumanai. Ia, faasolo mai tatou ua sauni mo le aso. I lenei afiafi ou te tulai atu ai ma le ava ma le faaaloalo i luma o le tatou Ekalesia, o au e leai sau lauga e faia. Ua ala ona ou tulai i lenei afiafi, se i ou sau se i ou faafetaia le alofa o le Atua ma Lona agalelei i Lana tausiga ia te au, aemaise o si ou aiga. O lea ou te momoli ai lau faafetai tele i le Atua, le Atua alofa ma le Atua agalelei i Lana tausiga ia te au ma lou aiga mai lena tausaga, tele faafitauli, tele mala ma puapuaga sa faafetauiina le matou faigamalaga a au ma si ou aiga, aemaise o le paia i le tatou Ekalesia. Ae a lenei afiafi? Se alofa ina tele o le alofa o lo tatou Matai. Le alofa o le Atua ua na taitaiina mai ai lo outou soifua ma lo tatou ola, ua tatou aulia mai ai lenei afiafi i le aso lona lua o le tatou faigamalaga i lenei tausaga fou. Tele mala, tele faafitauli sa fesauaina ai le tatou faigamalaga i le tausaga ua tuanai, a toetoe lava a goto lo tatou sa. Tele mafuie sa luluina ma tete uma ai le laueleele, a toetoe ina leai ni o tatou faamoemoe. Tele lologa, tele timuga sa fetaui ma i tatou, ae a matagi ma afa, aemaise le alofa o le Atua ua na aumaia ai le soifua o le tatou Ekalesia, ua tatou aulia mai ai lenei afiafi, le afiafi muamua o le tatou faigamalaga mo lenei tausaga. O lau faafetai sili i le Atua, ona ua alu alu suaga a le vaatele, ua mafai ona afea le tatou Ekalesia e ala mai i o tatou matua faaleagaga e fai ma faatamā ma faatinā o le pulega i lenei tausaga. Le amataga o le tatou faigamalaga i lenei tausaga fou, le Atua ina alofa, ua alu alu le suaga a le vaatele, ua tafa le tofa ma le faautaga, ua oo mai le faasologa i le tatou Ekalesia e ala mai i o tatou matua i le taitaiga ma faatamā i ai ma faatinā i ai le tatou pulega. O lau faafetai sili lea i le Atua, O ai na iluilu talutalu o le a afea le tatou Ekalesia, ae ua avea le tausaga fou lenei 2025, o le toe tausaga foi lenei o le galuega folafola a lo tatou matua faaleagaga, a o lea ua valaauina e avea ma faatama ma faatina o le pulega. O le mea sili lea ona taua i le tatou Ekalesia. Tatou galulue fiafia, tatou galulue ma fai faamalosi le tatou galuega e tautua ai le tatou feau ma le galuega a le Atua. I lenei afiafi, ia o se faamalosi, o le a se mea ua mafai foi ona gagana i lenei afiafi i luma o le tatou Ekalesia, e fau o le molimau ua foaina mai e le Atua i lenei afiafi. Ia manuia tele lau Susuga i le Taitai, lau Susuga i le Tama o le galuega, ia faamanuia le Atua foaina le ola ma le malosi, le agaga le mafaufau aemaise o le mafutaga ma le tina. E le o mafuta ai foi ma le tina o le Ekalesia ona o toesea ona o fuafuaga faaleaiga. Ia se taimi se aso atofa ua toe foi mai ai ma taliu mai ai le faigamalaga, taitai filemu mai luga o le ea, le sami, le vao ma le laueleele, taunuu mai feiloai, maua se feiloaiga fiafia ma lau susuga i le tama ma le nofo a alo, ia faafoi le viiga i le Atua. Ia o le faamalosi lea e tusa ai ma lenei afiafi, ae ou te fia usuina se pese e faalautele ai lou tulai i lenei afiafi. E le alofa o Iesu ua maliu talu i nei, ua maua ai au le manuia. E le mataua lea, e le mafolafola lea, e le mafolafola lea, le alofa tele o Iesu. O e le mataua lea, aue le puapuaga, aue le sasa ma le taua ma ai au le manuia. E le mataua lea, e le mafolafola lea, fola lea, e le mafolafola lea, le alofa tele o Iesu. O e le mataua lea. Manuia tele lau Susuga i le Taitai, lau Susuga i le Tama o le galuega, manuia le tapuaiga i lenei afiafi. Soifua. Faatalofa atu i lau Susuga i le Taitai aemaise le tatou Ekalesia, i latou ua mafai ona tatou fai lotu tausaga i lenei aso. A o le i faia la sau molimau e tusa ma lenei aso, e muamua ona faafoi le viiga ma le faafetai i le Atua e ala i Lana tausiga ia te au ma le fanau. E ui ina faiilagi folauga a se tasi o le fanau i le la tausaga, ae faafetai i le Atua, toesea mai se tasi i totonu o lou aiga, a ua toe faaopoopo mai foi se tasi. Le viia ai le alofa ma le agalelei o le Atua ia te au ma le aiga, i Lana oloa taua ua foai mai, sui ai se tasi o le fanau ua faiilagi folauga i lena tausaga. Ae faafofoga loa i se upu ua ala ai ona ou tulai i lenei afiafi, e fai ai se molimau ma le faafetai i le Atua i Lana tausiga i lou aiga mai lena tausaga seia oo mai tatou ulufale mai i le aso lona lua lenei o le tausaga fou. O le matua o le lauga ua maua lea i le 2 Samuelu, fuaiupu e 23, o mataupu e 23, fuaiupu e 3. E faapea, o le pule i tagata, ia faia ma le tonu, ia pule ma le matau i le Alii. O le pule i tagata, ia faia ma le tonu, ia pule ma le matau i le Alii. Manatu autu, e faasino mai e le Atua ala e manuia ai faigamalo, ekalesia ma nuu. Manatu autu, e faasino mai e le Atua ala e manuia ai faigamalo, ekalesia ma nuu. O Tavita, o le tagata na filifilia ma faauuina e le Atua e taitai le Malo o Isaraelu. Na filifilia e sui tulaga ia Saulo, ina ua le mulimuli Saulo i ala na faasino mai e le Atua e taitai ai lona nuu. E ui lava foi ina i ai taimi i le faigamalo a Tavita sa ia le usitaia ai le Atua, peitai, sa manuia, sa manuia tele o mea sa ia faia. Sa fiafia foi tagata i lona tulai mai. Sa tele foi ina manumalo Isaraelu i taua ma ona fili i lalo o le taitaiga a Tavita. O le ala foi lea sa alofagia ai ma lagolagoina e tagata o le faigamalo i lona tulai mai. O le fesili, aisea? Aisea? A o lea ua ia tautino mai i upu ua avea ma matua, fai mai Tavita, na fetalai mai ia te au le Atua o Isaraelu, o le pule i tagata, ia faia ma le tonu, ia pule ma le matau i le Atua. Ioe, Sa mautinoa lelei e Tavita o le manuia o lana faigamalo na mafua ai ona ala, na mafua ai ona o ala na faasino mai e le Atua e taitai ai le Malo. Muamua, pule ma le tonu. A pule ma le amiotonu, e fiafia ma manuia le Malo, e fealofani ma galulue fiafia tagata. Latou te le lalogaina foi se faigamalo faimeatonu ma faimea sao. Lua, ia pule ma le mata'u i le Atua. Ia faalogo ma usiusitai i le Atua. Ia ava ma faaaloalo i le Atua. O le Atua e manuia ai faigamalo, aua o Ia o le puna o le manuia. O le Atua foi e fesoasoani ma aumai ai le malosi e pule ai i tagata. O a faigata, o a faafitauli e tulai mai, e i ai pea le Atua e faamalosiau mai. Le aiga e, o le Atua i lenei tausaga fou, e leai lava nisi ala e manuia ai pulega ma faigamalo, pau o ia ala ua faasino mai e le Atua ia Tavita, ia pule ma le tonu, ia pule foi ma le mata'u i le Atua. A tatou fesili foi, pe mafua i se a taua ma fevaevaeaiga i le lalolagi i nei ona po? O le tali lava lea, ua le pule ma le tonu, ua le pule foi ma le mata'u i le Atua. E faapena foi i feeseeseaiga e tutupu i totonu o aiga, nuu ma ekalesia. E mafua lava ona ua le tonu le pule ma ua le faia ma le mata'u i le Atua. Le tatou Ekalesia e, o a ala sa e faaaogaina i le 2024 i lau faigamalo i lou aiga, lou nuu ma lau Ekalesia? Sa e faaaogaina ala ia na faasino e le Atua ia Tavita? Afai e leai, faaaoga nei loa ala ia ua faasino mai e le Atua, o le ua pule i tagata, ia faia ma le tonu, ia pule foi ma le ava i le Atua. Aisea? Aua fai mai Tavita, e faatusaina e le Atua le tagata pule ma le tonu ma mata'u i le Atua i le malamalama o le taeao, i le alu ae o le la o le taeao, e leai ni ao. I le lagi ua susulu matagofie mai le malamalama o le la. E faatusaina foi i se vaomu'a i se eleele lelei ua faasusuina e tutupu ma lauolaola ai. O le a le uiga o ia mea? O lona uiga, e matagofie ma pupula pea mea lelei e faia e se faigamalo e pule ma le tonu ma mata'u i le Atua. E tupu olaola foi ma ola fiafia ai tagata uma. O Iesu ma Lona afio mai ma faatu le Malo o le Atua i le lalolagi, sa Ia pule ma le tonu ma faia i le mata'u i Lona Tama. O le ala foi lea sa tele ina ola ai tagata mama'i, tagata mafatia i lana faigamalo, ona o lana pule tonu lea ma lona mata'o i le Atua. Na leaga ai loto o le au pule le tonu ma le au le matatao i le Atua, ma latou faasataloina ai Keriso. Peitai, na ia toe soifua manumalo, o le faailoga o le manumalo, o le pule ma le tonu, ma le pule ma le mata'u i le Atua. Fai mai le tatou matua, e pule i tagata, ia faia ma le tonu, ia pule ma le mata'u i le Atua. Amene. Ia o le a faaiu lau molimau i le pese. A soso le vasa o le ola nei, ma ua faiaina i le faavaivai, mea mea fau mea e te manuia ai, e te ofo tele ai ma fakafetai, e te ofo pe afai faitau ai. Mea taitasi ua ia fai, fai mo oe. Mea ua faia e Iesu mo oe, e te ofo tele ai ma fakafetai. O lenei ia ono sai puapuaga, e le tupu fua mea faapena. Aua e te fefe-oi ai lou talita, e manino mea uma i luga. E te ofo pe a pe a faitau ai, mea taitasi ua ia fai, fai mo oe. Mea ua faia e Iesu mo oe, e te ofo tele ai ma fakafetai. Ia manuia lau susuga i le Taitai, manuia le tatou Ekalesia i le ala atu i galuega amata o lenei tausaga. Soifua. E muamua lava ona ou faatalofa i le susuga i le matou Taitai, Susuga ia Nove Vailaau, faapea le faletua ia Penina, aemaise o le matou auvaa, amata mai le A, E, I, O, U, F, G. O lea la, o le F la lea o le a lauga atu i lenei taimi. E muamua foi ona ou faafetai i le Atua i Lona alofa ma Lona agalelei ia te au ma lau fanau. E ui lava ina mafatia nisi o le fanau i le falemai, ae o lo o alofagia pea e le Atua i latou. Lea e momoli atu ai lau faafetai i le Atua i Lona alofa ma Lona agalelei mo au ma le fanau i lenei aso, aemaise foi o si au fanau o lea ua omai e tapuai i lau lauga. Ia, faatalofa atu foi i tiakono tamaitai faapea tiakono tama ma faletua, tama matutua ma tina matutua ma fanau ua mafai ona faatasi mai i lenei taimi. Ia, a o le Tusi Faitau, ua i ai le Timoteo muamua, fuaiupu e Timoteo muamua, 1 Timoteo mataupu e 6, fuaiupu 1 e oo i le 10. O le manatu autu, luitau ma faamalieina, luitau ma faamalieina. O le Alii o lou malosi ia ma lau pese, ua fai foi ia mo ou olataga. O lou Atua lenei ou te faaneenee i ai, o le Atua o le Tama, ou te vivii lava ia te Ia. Aua o le Atua o le Tupu o le lalolagi atoa, ina pepese atu ia ma le atamai, ua fai ma tupu le Atua i nuu ese, o lo o tietie foi i le Nofoalii o le Atua. Lauga. Ua maua se upu e taitaiina ai tatou i lenei afiafi i le manatu autu o le tusi na faitauina e faapea, luitau ma le faamalieina. Luitau ma le faamalieina. Luitau, e lua ni upu o i ai, o le lui ma le tau. Lui, i le tele o mea lelei e taua, e taua mo lo tatou olaga i lenei lalolagi, o lo o tatou aumau ai. Tau, ia tatou tau i mea lelei aua le manuia o aiga, ekalesia, nuu ma le atunuu. Tatou toe manatunatu i le toa manumalo o le Talalelei ma le tele ma anoanoai o luitau na feagai ma ia a o agai atu i lana galuega faale-Talalelei. Na asaina le faigata ma le fetuleni mai o luitau a o ia taumafai atu le Talalelei i atunuu faapaupau, pogisa ma le pouliuli tele. Sa leai se malamalama na susulu i ai. E le i fesiligia lava e Ioane Viliamu le vaaiga i foliga matamataita mai o tagata ma le fia fasioti ia te ia, ona o le tele ona o le talalelei ia Iesu Keriso. E le i popole foi lona loto i le oti pe ola, aua ua faamalieina le loto ua taunuu lana moemitiga, o ia mo le Atua, o le Atua mo ia. O lo o taoto pea i Samoa le filifili auro, o le alofa, o le poto mai le Atua. Ua tatou mafaufau ai pea ma manatua ai ma le mitamita le uiga o lenei toa ua foi atu lona agaga talavou i le Atua le Tama. Ina ua maea ona faataatia le galuega o le Talalelei i Samoa, ua punonou ai le aufaigaluega totofi a le Atua, ona sii ae ai lea i matamata fou ua papatisoina ai lana galuega i lona toto ua opeopea ai i le apitagalu o Eramaga. Ioe, ua faamalieina le Atua, ua faamalieina foi ma le loto atoa, tino, mafaufau ma le agaga. O Ioane Viliamu, ua taunuu lana misiona o ia mo le Atua, o le Atua foi mo ia, luitau ma faamalieina. Ae a le nuu filifilia o le Atua o Isaraelu i le tele o luitau sa latou feagai ai a o nofo pologa ai ia Aikupito, i lo latou aioi atu ma tagi atu i lo latou Atua, alofa mai ma silasila mai i lo matou pologa o lo o nofo pologa ai i Aikupito. Ua afaina uma Isaraelu o lo o nonofo i totonu i Aikupito i galuega mamafa ua latou faia. Na faalogoina e le Atua le alaga atu o Lona nuu ma fetagisi ua fia maua so latou mapusaga. Sa tuuavanoa pea le Atua i Lona nuu ae nofo pologa, a o nofo pologa ai i Aikupito. Po ua moni lo latou fia o ese mai Aikupito pe leai, ae sa alalaga pea le nuu i le Atua, ua matou le lavava i le pologa. Alofa mai, laveai mai, ua matou pologa ia Farao ma ana sauaga. Na faamalieina le Atua o Mose o le a auina atu ia Farao i Aikupito e aveese mai lona nuu ae le nofo pologa ai. Na valaauina Mose e le Atua e sau, e alu e aumai lona nuu mai Aikupito. Na faaletonu lagona o Mose. Fai atu Mose i le Atua, Lou Atua e, e faapefea ona ou alu atu ia Farao o le tupu, ae ou te le iloa tautala atu i se upu? Auoi, ta fefe Mose e faitalia au ma avatu le upu e te tautala atu ai ia Farao. Sauni Mose e alu ia Farao e aumai Isaraelu. Sa umi se taimi o feagai Mose ma luitau ia Farao, ina ia mafai ona omai Isaraelu. Ioe mai loa Farao ma o mai loa le malaga a Isaraelu. Na feagai foi Isaraelu ma nuu ma luitau i le latou faigamalaga. Ua faataamilomilo foi e le Atua Lona nuu i le vao i tausaga e 40. Ua tele le oge, ua leai ni meaai, ua matelaina i le fia aai ma le fia feinu. Ua tele foi luitau ua feagai ma i latou. A o le isi mea ua tupu foi, le amio leaga o le nuu. Ua latou faia amio faa-Sotoma ma Komoro. Ua latou fai tupua ese ma latou ifo i ai ma tapuai i ai. Ua ola faapaupau, ua matua galo lava ia Isaraelu lo latou Atua moni e toatasi. O le Atua ua uma ona osi feagaiga ma o latou augatama, Aperamo, Isaako ma Iakopo, e fai le Atua mo latou Atua, ae fai Isaraelu mo ona nuu. Okaoka le matagofie o nei faamanuiaga ua tuuina ia Isaraelu ona o latou naunautaiga ia latou tausisi pea ma amanaia le feagaiga ua uma ona faamauina ai lo latou talafaasolopito e oo lava i le faavavau. E ese le alofa o le Atua ia Isaraelu, po o a lava latou amio mataga ma le inusia, ae sa le mafai ona uma lona alofa taumulimuli, alofa faapalepale ma le onosai, ma lona alofa laveai ma tausiai latou. Ae sa faapepepepe foi le alofa tunoa o le Atua i Lona nuu, ma ua atili ai ona faamausaliina le faamalieina o loto maaa o Isaraelu ina ia faamaualalo ane teisi ma ia i latou ma ia latou toe foi atu i lo latou Atua. Ma le loto ua matua saia i le salamo ma le faamaoni, ae le o le saia o latou ofu. Ioe, ua tautino lava Isaraelu le saia faamaoni o latou loto ma foi atu i le Atua e faavavau. Ia ua faapena foi se toeaina o Paulo, o tagata matautia tele luitau leaga sa ia faia, a o igoa ia Saulo. Ona o le sauaina o le au kerisiano, o aposetolo ma perofeta, na oo lava i le Atua lona maemaea. Ae ui i le vaivaiga sa i ai Paulo, Ae na silafia lelei e le Atua o Paulo lava o le toa o le talalelei, o le aposetolo loto faatuatua, faapalepale ma le ofo ina atu atoatoa o ia mo le Atua ma Lana Talalelei. Ua uma ona faaletonu, ae ua matua tulai o le toa tautaua o le talalelei. Ua faapefea foi i tatou i lenei olaga po o a tatou vaivaiga faaletonu ma le faapalapala ma o tatou le faamaoni i o tatou tiute ma tofiga ua valaauina ai i tatou e le Atua, e alofa mai pea le Atua ma laveai mai ia i tatou. Ioe, e tele ma anoanoai luitau ma faaletonu e tele, ae na toe faamalieina lava ma toe foi i le Atua o le e ona le malosi uma lava. O le poto ma le atamai, le malamalama ua faasusulu mai ia i tatou ina ia tatou savavali ai ma faia mea uma e tauleleia ai le Atua ma Lona finagalo. Ae le gata i lea, le Ekalesia e, ia outou lototetele ma onosai, e anoanoai luitau o lo o fetaiai pea ma outou ma le loto fiafia, ae ua outou maua le alofa tunoa o le Atua, outou faia ai le galuega ma le punouai ma le loto fiafia ma le loto tetele. Avea ia lenei taimi ou te momoli tele atu ai le faamalo ma le faafetai lenei avanoa taua ua ou maua e fai ai sou sao i le Ekalesia i Porirua nei, aua o au o le isi tiakono tele e tele o'u lu'itau sa feagai ma a'u i lenei olaga. Sa tele foi ina ou le auai i le tele o taimi ona o lu'itau lava o le olaga. Ae ui lava ina le auai lo'u tino, ae o lo'u loto o lo o tapuai mai ma tui mai le mulipapaga auā manuia o le Ekalesia. Ua maua ai lo'u sao i lenei aso, auā o le Atua e fai le moto, e fai foi le matua. Ia faamanuia tele le Atua i le matou taitai aemaise o le matou auvaa A E I O U F G L. Luitau ma le faamalieina, auā ua faapea lava ona alofa mai o le Atua i le lalolagi, ua Ia aumai ai Lona Atalii pele e toatasi, ina ia le fano se tasi e faatuatua ia te Ia, a ia maua e ia le ola e faavavau. Soifua. Faatalofa atu i lau Susuga i le Taitai, aemaise foi le mamalu o le tatou Ekalesia. Faafetai mo le avanoa ua tuu mai le matou vaega. O au la o le FA, FA faamalosi. Ia lea ua ou faamalosi mai e tusa o le valaau ma usitai i tatou taitai. O tagata e usitai, ia o tagata na e alu i luga i le Malo o le Atua. Talofa lava i e o faafofoga ma silasila mai i so i so o se tafa o lenei lalolagi. O au, Fualili, Seumalo, Felagaai, o Waihora i Porirua. O le faafetai i le alofa tausi mai o lo tatou Tama i le lagi, o lea ua tatou tuvae mai ai ma le saogalemu e oo mai i lenei itula. Ae ou te vivii ma avatu le mua i lou Atua, ona o Lona alofa silisili ese mo au i taimi sa maua ai au i mai o le tino, viia ai pea Lona Suafa mamalu. Faafetai foi i aiga ma fanau o lo o maua pea le ola ma le malosi mai le Atua. Tatou saga viia ai pea Lona Suafa e le aunoa. Faafetai foi i lau Susuga Noven Penina ma le nofo a alo, aemaise ai foi aiga uma o lo tatou aiga lotu i le tele o mea sa tatou feagai ai lena tausaga ua tea atu. Viia ai pea le Atua. A o le tusi a Iuta, mataupu muamua, ma o le a tatou faitau faatasi, fuaiupu e 17 seia oo i le 23, o lena e maua mai ai se matua. Iuta, o le mataupu muamua, o Iuta tafatafa o le faaaliga. Iuta, mataupu muamua, o le a tatou faitau faatasi mai i le fuaiupu e 17 seia oo i le 23. Tatou faitau faamolemole. A o outou le aupele, ia outou manatua upu na fai mai ai le au aposetolo o lo matou Alii o Iesu Keriso. E i ai le aso e My gosh. Faafetai. Oh my gosh. O le matua, o le fuaiupu e 22, e faapea, Ia outou alolofa atu i nisi o e ua faaletonu. Ia outou alolofa atu i nisi o e ua faaletonu. Manatu autu e faapea, alofa faasoa atu, alofa faasoa atu. O Iuta, o le auauna a Iesu Keriso, o le uso foi o Iakopo i e ua valaauina ma alofaina e le Atua le Tama, ma leoleoina mo Iesu Keriso, ia faateleina ia te outou le alofa mutimutivale ma le manuia ma le alofa. A o le fesili mo oe le tagata lotu, sa e alofa atu i nisi sa fia maua sa fia maua ma manaomia lau fesoasoani i lena tausaga ua tea atu? Atonu e toatele tagata sa maua i le tele o faafitauli o lenei olaga. A o le mea sa taulai i ai lau vaai ma lou mafaufau, o le alofa e le uma o le Atua ia te oe ma au i aso uma. Fai mai le Mataio e 5, fuaiupu e 7 seia oo i le 10, Amuia e alolofa atu, auā e alofaina mai i latou. Amuia e loto mamā, auā latou te iloa atu le Atua. Amuia e faatupuina le filemu, Auā e taua i latou o atalii o le Atua. Amuia e sauāina ona o le amiotonu, auā e o latou le Malo o le lagi. Ia outou olioli ma fiafia lava, o i le lagi lo outou tau e tele. Ioe le Ekalesia i lenei itula, e ese le manaia o le mea o le alofa, le alofa atu i isi tagata ese. Sa tatou talimalo mai Samoa i se taimi ua tea atu. Manaia mea uma ma tatou fiafia faatasi ma a tatou Malo i lena aso. A o lea ua fai mai le matua, ia outou alolofa atu i nisi ua faaletonu. E tele le faaletonu o le tagata pe a le mautonu lona mafaufau ma popole i nisi taimi. Faafetai tele atu i le faletua ia Penina, nofo a alo, pei ona susu atu e asi lou nei tina, ua faaletonu le tino ma le le malosi, ua le atoatoa. Faafetai tele ua le o le lea. Afai foi sa i ai sou faaletonu i tatou mafutaga faale-Ekalesia, alofa faamagalo mai au. E poto lava le tautai ae sese lana atu i ama, pei o lea upu. Ae tatou taufai tatalo pea i le Atua e ona mea uma, o Ia lava tatou te malu ma saogalemu ai i taimi uma. Afai sa e faaletonu ma le sao lau savali i le 2024, faasao nei loa. Ia manuia tele lau susuga i le Taitai faapea aiga uma o lo tatou aulotu. Ia maua pea lo tatou ola ma le malosi mai le Atua tatou te galulue ai pea ma le fiafia i so o se tiute ua valaauina ai i tatou, tatou te faia ma le loto maualalo ae viia ai pea Lona Suafa e faavavau, faavavau lava. Faaiu i le pese 184. Ia galulue pea o galulue manu o ao. Lue Ia galulue pea tina le pogala ne i mauaga i le pogisa. Ia galulue pea aua le po asau, ia alolofa lava i e a maumau, ia taumafai pea ia sala mo latou, ia talitonu uma upu a Iesu. Se a se galuega e faia pe a po, lenei a faamalosi galulue o au, ne i oti ai a gata o le iloa Iesu, ne i maumau agaga o momoe tatou. Soifua ma ia manuia tele lau Susuga i le Taitai, manuia foi le tausaga fou i le faatasi mai o le Atua mo i tatou uma i lenei po. Foliga mai o le taualuga foi lea o tatou molimau mo lenei aso, tusa ma tofiga, ia, mo i latou e mafai ona molimau i le aso. Avea lou leo e fai ma sui o le Ekalesia e momoli le faafetai tele i afioga i le tiakono, ia, faapea foi tiakono tamaitai o e sa tutulai, ia, ma molimau i le aso. I le alofa ma le agalelei o le Atua, ia, sa tausia ai lo outou soifua ma o tatou ola, ia, a o se molimau faamalosiau foi mo i tatou i le tatou faigamalaga i lenei tausaga ua savalia. Ia faamanuia le Atua, ia, i lo outou tutulai. Tatou pese pese 179, o oe lo matou nei Alii, ia e silasila alofa mai, fesoasoani ia i matou, ia matou taofi tonu ai, 179 le pese. Ia. le aso a taeao, ia, o le itupa lava o tiakono, tiakono tamā ma tiakono tinā, ia, amata mai le la e oo atu i le V. O outou uma o e o outou suafa e amata i le la e oo atu i le V. Ia, o le avanoa lea mo outou i le aso a taeao, tiakono tinā, tiakono alii, ia, o le avanoa lea e taualuga ai a tatou faigalotu o le amataga o lenei tausaga, ia ona tatou malolo ai lea i le Aso Toonai, faatoa tatou feiloai i le lotu a le Faletolu i le taeao o le Aso Sa. Ta o le 11 o le tatou lotu lena e faaiu i ai le vaiaso o faigalotu ia ma le uluai Aso Sa o lenei foi tausaga. Tatou faaiu tatalo. Tumau mai o matou luga ma luga o lau fanau i le lalolagi atoa, le alofa ma le filemu o lau afio, le Atua lo matou Tama, le alofa silisili ese o Iesu Keriso le Alii ma le Faaola, mafutaina i matou e lou lava Agaga Paia nei seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene.